Sanibonani molweni namkela kweSSTV ngesiXhosa. UMseleku-ke becilile kumakhosikazi akhe ethi-ke wagqiba kudala ahlalelane nawo bebonke nje. So uyawacela into yoba-ke badibane-ke kwidina. Bona-ke kuloo dina bebesoloko becinga into yoba inoba yi-meeting because umthetho wakhona kuthiwa uvela athi yidini into kanti yi-meeting. So uthi ke yena-ke vele xa ngabe babizile kungcono ngeli xesha angayitshi into ababizela yona ngoba xa eyimenshonile abanye bangangezi nokuza. So kuleni game ke ubabizele into bazobuka i-episode, i-last episode yesizini edlulileyo uba bazobukela naye ethi zange bakhe babukela behleli bebonke uThando neSithembu. So uthi ke uba bemxelele ke uMayeni, uthi uMayeni kokuthiwa ngelaa xesha behleli kowabo ke ngoku athi uba bemxelela uMayeni bakuzobukela uThando neSithembu ebengeke eze kwayena. So kuye kwanyanzeleka into yoba athi baza kwidina bonke. So bafikile ke kwidina bebonke phayana ke bathe bebuzwa ke kuqala into yoba baziva kanjani ngothando lwesithembu. uMayeni uthe yena akana-problem, lubi luhle uthando nesithembu kodwa liyamnceda kwezi phathi zoba lumvezela uba abantu baziva kanjani ngaye. Uthi yena uyalithanda kakhulu, limvezele izinto ezininzi njengoba bekule setup bakuyo. uMacele ke yena ke bethe uyalithanda kodwa kuMseleku uthe ufuna azokhomenta apha etafileni le ndaba azolibuka kuyo ngoba uthi xa behleli bobayi-two ukhomenta kakhulu. So umfuna ekhomente apha etafileni ke ngoku. UMakhumalo kulaa tafile khange atsho nelimdaka guys, zero mood, khange atsho nelimdaka. Uyambona nje into yoba ukhona nje ngegama but udikwe finish. Ubeyimenshonile ke into ethi uMakhumalo njengoba besiya phayana abanye babafazi bakaMseleku abasathethisani qha kangesazi uba ngoobani ke aba bavanayo nabangavaniyo. uMacele ke yena ebetshilo into yoba babulisene kona ubulisana but akusekho zindaba zininzi because bagqibelana kudala. So into etshoyo uba imood nje kulaa mtshato ayisekho rayithi kakhulu. Okay guys, bekuvela zonke izinto kuriferwa kwi-episode esasike sayibukela ke ngeke siziqale phantsi. Enye ke iphathi eyavela kulapho uMseleku wayesithi uMacele umseve wade wamseva njengathi yiboy yakhe. Okwekhuza ke guys uMacele nale phathi yoba umsevile emenza iqueen kodwa akasebenzi, naleyo ibimothusa kuMacele. Ude wathi ke yena hayi iyandothusa zonke mna ezi zinto ngoba lokhu ude wamenshina nento ethi uzofana nomntu o-useless ngenye imini. Uthi ke into ecaba mna njengoMacele into endiyihlelele kwaMseleku yimali, yonke le nto ingemali nalo mtshato walapha. Wathi akho kulungile ke sizobona. uMacele usixelele into yoba ke yonke into azithethayo kuMseleku ngumsangano nje, utsho phambi kwakhe futhi bebekwi-diary session. Kuye kwavezwa ke indaba ka-number 5 ke guys ke apho uMseleku eye wathi ke abanye benu like uMangwabi uthi wayekhihliza amagwebu ngale into. uMangwabi uthi azange ndakhihliza amagwebu mna, qha into endandiyithethile kuye ndathi angamthatha u-number 5 lo kodwa makangathi uzothatha u-number 5, makathi uzothatha u-number 4. So kuye kwavela laa phathi ke ethi uMseleku apho ofunayo uhamba makahambe yena u-number 5 uyamthatha. uMayeni utshilo ke kuye wathi hayi uyadelela kodwa lo mfana akakwazi ukuthetha nabantu. Uye waxolisa ke uMseleku kodwa ethi kutheni le nto omnye wenu xa endidelela nina ningakwazi into yoba nimkhuze. uMayeni uvele wathi hayi ndiyaxolisa ukungena iindaba zabantu. Wathi ke uMseleku embuzabuza wathi omnye hayi sundibuza ezo zinto because ekugqibela ndiziphendula andingomama wakho. Kuye kwavela ke nekaMpumelelo ke into apho wayesithi khona uzothatha eliyolotyolelwa abafazi bakhe abathathu kodwa umfazi wokuqala kuyoba nguMacele. Yho, wothuka uMacele. uMacele oko ingathi yafa nje esothuka kule nto yale dina bebeze kuyo apho, esothuswa yiloo nto esithi into ebuhlungu kukuba if uMpumelelo at least wayethethile naye wayezomcebisa bhetele into yoba amthathe okanye angamthathi. Ngoba uthi into endiyoyikayo kukuba umntana abantu azofela izono zam because ngokwazi kwam uMayeni feels like mna ndamthathela indoda. Angakhomente kuMayeni phaa etafileni ngalena into kodwa uthe sile kwi-diary session wathi uMpumelelo noyise yinto enye bayadelela boyi-two because uMpumelelo into azenzayo zizinto ezazenziwa ngutatakhe. uMacele uthe ke uyavelana ke naloo mntana ngoba nyhani uzofela izono zakhe. Kuye kwavela ke nalaa phathi uMseleku eyakhona eyomithana no-number 5. Hayi ke baqala bagutshuza ke nooMakhumalo bebekade bethule bengakhutshuzi etafileni. Bathi abanye makeze, wabesithi uMacele ndicela eze. noMayeni uthi hayi kulungile makeze azozivela uba kwenzeka ntoni kwaMseleku. So bamlindile ke uba uyeza azozivela ubumnandi nobubi besaSithembu. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.